Hakha net hmangin thawngṭha chimnak caanṭha ka hmuh ve caah tampi kaa lawm. Caan a ka petu hna nan cungah lawmhnak ka chim. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. A taktak le a ngaingai tlam a tlintertu Bawipa min zong ka thangṭhat ko. Hi bantukin thawngṭha chimnak nan sermi hi thil ṭha tuk le thil dawh tuk a si caah hi hnu zongah dongcet lo tein kan pehzulh piak peng ko u tiah Jesuh Khrih min in kan nawl hna. Nihin ah thawngṭha bia rel ka duhmi cu Samuel ukkhatnak dal hnih caang 30 in a si lai. A ka upatmi cu ka upat hna lai i a ka zomhtaihmi cu zei ah ka rel hna lai lo. A bia Bawipa nih thluachuah a pek cang caah min thiang thangṭhat in um ko seh. Hi kei hi thawngṭha ka chimnak le crusade ah hin innchungkhar kong deuh hi biapi deuh ah kai hmaithlak tawn i atu zongah chungkhar pahnih kong in tawite chim kan i zuam lai. Eli hi Pathian rianṭuanmi tlangbawi a si. Fapa pahnih a neih hna i Hofni le Phinehas an si. I Cathiang a ṭial ning te ah Eli fapa hna cu mizei ruaram lo an si, Bawipa kha an hmaizah lo, tiah a ti. Bawipa hmaizah lo cu Bawipa nawl ngeih lo a si tikah an cawlcangh an umtuning hrimhrim ah hin Bawipa ṭihnak a um lo. Hi biaknak i raithawinak san kenmi a ṭha ṭha hi anmah ta ah an i lak i cu lawng si loin cuka biakbuk puanthlam i rian a ṭuantu hna ngaknu hna zong kha an ihpi tawn hna tiah Cathiang ah a ṭial. Cu tikah an pa zong a lung a fak a ngaih a chia i a fale cungah a chim vemi bia cu minung nih midang cungah an sual ahcun Pathian nih remnak a serpiak khawh hna. Sihmanhsehlaw minung nih Pathian cungah sual nan tuah tikah hin aho nih dah an nawlpiak khawh hna lai ti tiang hin a beidonghnak bia a chimmi zong kan hmuh. I an tuanbia hi kan zoh tikah keimah nih ka hmuh ve ning ahcun amah Eli lila hi biaknak lawngte ah rian a ṭuan i a um a kal thil a tuah lengmang tikah a innchungkhar a tlolh ti lei zong in ka hmuh. Innchungkhar an no lio te cawnpiak a tlolh tikah hi Pathian duh lo ning Satan duh ning in a fapa le hna an ṭhang. Cu tikah nupa sualnak tuah poi lo an chiah, duhfah hakkauhnak zei poi loin an nun tikah hi cu hlei ah hika chan lio Israel mi sin hin Pathian kuang kha ral nih an lak i Filistin ral nih cu ral an i dohnak zongah hi mi tampi an nunnak a liam. Hi Eli fapa hna pahnih zong an thi. Cu thawng cu thawng phurtu nih tarpa Eli sinah an chimh i hi ral nih an kan tei i Pathian kuang zong ral nih an lak i na fapa le pahnih zong an thi ee ti a chimh tikah a ṭhutnak cungah aa ngal i amah zong a nunnak a liam tiah kan hmuhmi si. I hi kong he pehtlai hin hi innchungkhar zeitluk in dah a biapi ti cawnpiak awk an ṭhat lio i cawnpiak lo tikah a luan hnu ah hin cun thazaang an kan tei cang, fimnak an kan tei cang. Cu tikah cun hi hnuh chih len cawnpiak chih len zongah bia an ngaih ti lo caan hi a um ko ti hi Laimi tuanbia zongah kan hmuhmi si. Cu Pathian kuang cu David nih a va lak i a rak kirpi lio ah hin cawleng an phurh. Cawleng a rilh dengmang a tawngtu pa a nunnak a liam tikah David cu ṭihnak in a khat i hi Kit miphun a simi Obededom sinah cu Pathian kuang cu a va chiah. Thla thum chung a chiah tikah Obededom nih ṭha tein a zohkhenh i thluachuah a co ti hi kan hmuh ṭhan ai. Chanrelnak pakhatnak dal 20 le dal ruk ah kan rel ahcun Obededom nih tefa 62 a neih hna i cu hna cu thil ti khomi an si i rian an ṭuannak zong a hlawh a tlingmi. Pathian a ṭihzahmi he Pathian mi hman an si ti hi record ah ṭha tein aa ṭial. Kha zoh usih law Pathian kuang zeirel lo i daithlannak nun Eli te chungkhar Pathian Thiang Thlarau zei rel lomi, Pathian biatak zei rel lomi, Bawipa nawlngaih zei rel lomi hna sinah an fale cungah chanṭim hlan ah ral kut i thih cu sar thih in thih a si hoi ai. An va pam ve. Obededom tefa 62 Pathian mi hman an si, mi nih ṭihzahmi an si. Aw, a va ṭha ve. Pathian kuang a upat, a ṭih, a zah, a zoh, a khem. Bawipa ṭih, a nawl a ngai. Thiang Thlarau rianṭuannak hi a hmaizah. Cuti a um tikah amah chan in a tefa chan tiangin thluachuah a conak kong hika hin kan hmuhmi si. Cucaah chim le cah ka duh bikmi cu vei ah innchungkhar ah hin fale kan daithlanh sual hna maw ti hi chim ka duh bikmi si. Khrihfa upa, pastor zong kan si, evangelist zong kan si la, hruaitu zong kan si la, meeting kan tuah, biakinn kong kan ceih, a phunphun kan tinak ah inn lei kan tlolh sual tawn, thlarau lei bia kan tlolh khawh. Cu lawng a si lo, politic lei zong ah ai pum ai pemi hna e khualtlawn meeting zei dangdang tuah ruangah inn lei tlolh a fawi tuk. Cu lawng si loin Pathian biatak nu le pa nih hngalh lo ruangah din le ei le party le nuamhhneihnak sawhsawh i caan kan hman tikah inn lei te le fa cungah tlolhnak nganpi um tawn. Cucaah cun ka chim duh bikmi cu atu ah hin kan fanu kan fapa hi tangka chawva chaw na leh na kawl i rumnak na neih million tangka na sungh na zatlaknak nakin fanu pakhat ai rawk hi kei cu man fak deuh ka ti. Fapa pakhat zu tamai chuahmi hi a poi deuh tiah ka hmuh. Cu lawng si lo, inn le lo ṭha ṭha motor ṭha ṭha kan cawh. Innkang meiṭet motor accident ruangah zatlak puicimh kan ton hmanh zongah khanak khan na fanu te na fapa te kan chungchuak Pathian duhning i ṭhang lo i Satan duhning an ṭhan i tuan tuk ah nupi neih pasal neih lakfa pawi aw nun huam lo beidong a phunphun nu le pa nawl ngeih lo hi Laimi lakah kan um pah lengmang tikan ka lung a fak tuk. Keimah tein ka lung a fak tuk. Cucaah hi nu le pa biatak tein kan cah duh hna. Nan fale hi Pathian bia rawt hna u. Biakinn i zarhkhat veikhat pumh a za lo. Niruk chungah Satan nih a hrawh hna. Cucaah zan chiar in zan fatin tein innchungkhar thlacam pumhnak tuah i Pathian bia i hrawmṭi i Cutite cun kan fale an thinlung ram ah buhci ṭha Pathian bia vorh lengmang lo ahcun an cutzat tikah kan i chir te lai ti hi ka chim duh. Crusade ka tuahnak ah voikhat ah nutung nu nih a fanu kong ah thlacam a ka sawm i ha ka u Sailo pa hi ka fanu hi chimh ngai lo, ca zong ai zuam lo, a tha zong thu, rian fial zong ngai lo. Hi cucah cun hi thla campiak dingah kan sawm. Cu lawng a si lo. A paw chungah khi naute um rih khi lakfa a ti le thinhung ngai in cuti a sawh chih le a sik cu ka hmuh. Ka hna nih a theih. Cu tikah a nu a dih hnuah a fanu te kha nute nang thlacam piak ding na duhmi chim ve ka ti i a chimmi cu a nu kha a zoh i a sawh chih i ka nu ka hmet lio tein nihin tiangah lakfa pawi ding a si lo lakfa pawi cu a ṭha lo timi kaa khat hmanh na ka chim bal lo. Innchungkhar thlacamnak zong na ka tuahpi bal lo Baibal rel zong na ka forh bal lo. Cucaah hiti ka canmi hi nangmah ruangah a si a ti ve le an nufa cuticun an i ti ko an i puh ko. Ka ti ve mi cu hi khua tampi ka ruat Kan fale an rawk i thongtla, zu tama, si tama, mivai vuan an i chuahmi hi nu le pa ruang a rak si ko ne lo maw aw ti hi ka hmuh tikah ka lung a fak. Nan fanu nan fapa an i rawk i thawngchia kan theih tikah nu le pa zong nan thinlung a rawk. Keimah hrimhrim zong ka lung a fak tuk ve. Laimi kan fanu kan fapa thiam hna seh ṭhang hna seh kan ti lio ah rawk sawnnak an phakmi hi cu aw Satan pa caan ṭha kan pek ruangah a si. Cathiang kan relmi ah khan a ka upatmi cu ka upat ve hna lai. Chim duhmi cu a ka ṭihzah ka nawl ngaimi cu an nawl ka ngaih ve lai i upatnak ka pek ve hna lai tiah a timi bia a si. A tanglei ah pe a ka zomhtaihmi cu zei a ka rel lomi cu e zei ah ka rel ve hna lai lo a ti. Chim duhmi cu hika hi Bible a mirang ṭial ning te kan zoh ahcun hi keimah zei a ka rel lo i a ka upat lomi hna cu anmah tein an i rawk lai tiah a ti. Cucaah Pathian bia ṭhawng tukmi hi kap hnih har vainam sim an hmet lio te ronh ceumau lo ahcun he ṭih a nung tukmi ram ah kan um. Phone ṭhaṭha kan cawkmi cu he an zoh lengmang, an i deh lengmang, kem an i celh lengmang le mit rawknak ah cang. A mit a hrawktu hau a nu le pa a cawkpiaktu kan rak si diam ai. Cucaah hi vialte kan sersiam i kan remh khawh hna nak hnga dingah innchungkhar ah kir hna usih law, Pathian ca he biakṭheng ser usih law, chungkhar thlacam pumh biaruah ṭinak in, aw Bible rel ṭinak in caan hmang tuah usih ti hi ka duh tuk i ka herh tuk i kan cah duhmi hna zong si. Hi kei zong ka fale hi zeidang lei in cawnpiak ding ka thiam hna lo. Zan chiar chungkhar thlacam tein ka hruai ceumau hna le hawifa cu an tluk ruam lo nain zudin sa ei lei kap Satan pennak le kal loin Pathian pennak an luh ka hmuhmi tikah ka lawm tuk. Sailo hano lio basketball a duh tuk. Thlauh awk ṭhalo te-deng tiang na duh. Cu lio ah chungkhar thlacamnak in Pathian bia tete zan khat ah tlawm tete kan fah kan vorh ceumau mi kha a thinlung ai khon ai khon tikah hi America ram i graduate van si bak ah ka pa Bible ka cawng la ti le ka lawm tuk. Hi zan khat i a pel tete an lucung kut chuan i thluachuah kan piakmi tete hi hmual a rak nei tuk. Ma hlah usih. Hi innchungkhar kip ah tuah usih. Kan tuah lengmang tikah mi zong a lem. Na tuah bal lo ahcun tuah na hrih tikah khin hi nan i ziak ti la lo. Cuticun a kal. Cucaah hi Pathian fuh hna usih, maicaam ser usih, biakṭheng dirh usih. Phungthluk bia 22 hme paruk. A zulh awk a simi lam kha ngakchia cu na cawnpiak law cucu a upat tikah a philh lai lo ee. Bawipa na bia thluachuah pe ko seh. Fanu fapa hna, nu le pa zei rel lo nan um sual maw? Pathian nawl ngaih lo si khah. Na phak dingmi na phan kho la lo. Cucaah innchungkhar ah hin vanram kan ser i Pathian pennak kan dirh khawh nakhnga hi Obededom te chungkhar bantukin Pathian kuang hmai ah kun hna usih law Thiang Thlarau sawm tuah usih law Eli te chungkhar bantuk si ti loin thluachuah comi fanu fapa a nuammi innchungkhar kan si i peng le tlang khua le ram zong a ṭhanchotertu kan si ding hi ka duh bikmi si. Khrihfabu nakin na chungkhar biapi deuh, peng le tlang nakin na Khrihfabu pi deuh, na rian le na tangka kawl nakin hi na chungkhar a biapi deuh. Chungkhar ah kan thinlung cheu selaw, Bawipa sawm selaw, chungkhar thlacamnak in innchungkhar sersiam ṭhan hna usih ti hi tuchun caan ah kan cah duhmi hna si. Chungkhar vanram kan ser khawh cio nakhnga Bawipa nih a bia kan dihlak caah thluachuah kan pek piak ko seh. Amen.